Аҟәа араион иаҵанакуа Каман ақыҭан иҟоу ацҳа аиҭашьақәыргылара аҭахижьҭеи акыр ҵуан. Иара есҽны хыԥхьаӡара рацәала амашьынақәа ықәсуеит, ашьаҟауаа ракәзаргьы уи ацҳа ауп рхы иадырхәо. Убри инамаданы иӡбан ацҳа аиҭашьақәыргылара. Иахьатәи аамҭазы акапиталтә усурақәа мҩаԥыргоит. Уи аура 106 метра инаӡоит, аҭбаара 3,5 метр ыҟоуп. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагеит абҵарамзазы. Аусурақәа мҩаԥнагоит Гәдоуҭатәи амҩаргыларатә комбинат. Аихатәы мыругақәа ахьыԥхасҭахаз иахҟьаны хәҭа-хәҭала абетон ҿыԥҽуан. Убри аҟнытә аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагӡаны ацҳа зырӷәӷәо аихатәы мыругақәа ԥсаххоит. Уи адагьы ацҳа маакырақәагьы рҿыцхоит. Ҭырқьтәыла иацхраатәуп, егьыс ауаа, нас, ҳрыцхраауеит, ҳаивагылоуп, аҭарԥароума, арматура ааҵароума, ижәбо аус зегьы, абри зегьы напы адаҳкылоит, ҳрыцхраауеит аҷкәынцәа, нас, аамҭа ԥыҭк ирымоуп. Амш цәгьақәа раан аӡиас хыҵыр ацҳа зку ашьаҟақәа аӡәӡәар алшоит, убри аҟнытә ихымԥадатәихеит аӡышьҭрагь аԥсахра. Иҳәатәуп асметаҟны ишарбо аӡиас Гәма аҟәара арӷәӷәарагьы. Аӡы иҿыцу ашьҭрала идәықәҵаны адамбақәа рышьақәыргылара азгәаҭоуп. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшахоит ҳазҭоу амза анҵәамҭазы. Уи азы иазоужьуп 12 миллион мааҭ аԥара инацны. Лаура Қаԥшьԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.